Pasiente ba moras kardíaku sai maka'as iha Timor-Leste, husi pasiente sira-ne'e rejista mós labarik balun sofre moras refere, maka mai husi família vulneravel. Nune'e sai dezafiu ba sira atu halo tratamentu intensivu, tuir oráriu husi médiku sira. Tuirmai, ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Labarik hotu-hotu iha direitu atu hetan saúde di'ak no sai boot ho saudavel iha sira-nia kresimentu hodi halimar no laiha todan ba sira. Maibé iha labarik balun mak sofre moras krónika ho idade ki'ik, nune'e todan no sai barreira ba sira hodi goza sira-nia tempu labarik nian. Situasaun ne'e mós sei afeta sira-nia prosesu kresimentu nian, enkuantu kondisaun moris família nian sai fatór determinante atu labarik sira ne'ebé sofre moras bele hetan tratamentu ne'ebé di'ak, nune'e bele rekupera. Labarik sira mak futuru ba nasaun nian, tanba ne'e nasaun presiza tau atensaun no kuida sira, hodi prepara sira sai kontinuadór nasaun nian. Bainhira labarik sira saudavel, hetan edukasaun di'ak no kontente, signifika nasaun susesu atu salvaguarda sira-nia futuru. Maibé dala ruma iha labarik balun ne'ebé iha prosesu kresimentu nian, sofre ona moras sira ne'ebé bele ameasa sira-nia vida, hanesan moras kardíaku. Labarik sira-ne'e labele atu hala'o atividade sira hanesan labarik sira em jerál, no iha limitasaun ba sira tan de'it moras ne'ebé sira sofre. Hirak ne'e akontese tanba jenétiku ne'ebé sira hetan ona iha inan nia knotak no bele mós tanba infesaun, menus nutrisaun no estilus moris la saudavel. Bainhira labarik ne'ebé mak sofre moras kardíaku presiza kuidadu médiku ho rotina, hetan nutrisaun no estilu moris saudavel, suporta emosionál no espirituál ne'ebé másimu, no atensaun husi família no pesoál saúde sira. Maske hirak ne'e sai hanesan meius importante ida hodi suporta labarik sira ne'ebé sofre moras kardíaku, maibé kondisaun moris família mós sai fatór determinante ida ba prosesu rekuperasaun nian. Tanba iha família balun mak sira moris ho kondisaun vulneravel, no sira menus iha koñesimentu no finanseiru, nune'e kauza atu oan ne'ebé sofre moras refere bele hetan tratamentu intensivu. Ha'u hakarak eskola, maibé ha'u-nia moras fuan ne'e mak ha'u la eskola. Inan-aman ida ne'ebé mak la laran susar, bainhira oan ne'ebé sai esperansa ba família nian sofre moras kardíaku ho idade sei ki'ik. Aumenta tan ho kondisaun moris vulneravel no la iha servisu permanente ba sira, ida-ne'e hanesan naha todan ida ba família, liuliu ba inan-aman, tanba sira atu hetan de'it osan uitoan ba nesesidade loroloron nian, presiza servisu maka'as husi dadeer to'o kalan. Ita osan bá mai ne'e be, halo ita bá mai kan ita osan bele laiha mós, ita bá husu ema mós, ema dehan ami osan laiha. Entaun ita tuur ona, ita la bá ona. Entaun ami mai fali labarik husik bá nia be terus de'it ona. Moras ami bá be, lori hena kesi bá be, taka fuan ne'e be, to'o oras ida ka oras rua ka. Ita mós la toba hotu, ita ho ema moras ne'e hadeer to'o hotu de'it. Ne'e susar. Tanba be, ita buka moris mak nia aat hela. Oinsá sira bele halo jestaun ba sira-nia atividade loroloron nian no lori oan ba halo tratamentu iha sentru saúde no Hospital Nasionál, enkuantu atu hetan etu bikan ida ba loron ida nian, sira família ne'e presiza servisu hanesan buka lata mamuk iha fatin lixu no materiál sira hodi halo sai ba sumasu. Ami husu dehan nia moras ne'e, sira-ne'e mak di'ak hela ne'e. Bá kalan la toba ida, fuan ne'e mak labele. Ami hakarak ne'e mai di'ak, fó ai-moruk para di'ak ne'e bá para toba. Ida-ne'e moras sira-ne'e tuur iha kadeira to'o hotu de'it. Toba de'it iha kadeira, la toba to'o fatin la di'ak. Hamriik de'it, ami kan fila bá mai, bá mai ne'e ami hakarak di'ak. Hanesan ne'e, kuandu laiha ne'e ita kala buka mai. Hanesan ami suku masu hanesan oin ne'e. Ema sosa fali ami bele bá hola. Viziñu ne'ebé hela besik rekoñese família ne'e moris ho kondisaun vulneravel, no nia hatene kona-ba sira-nia oan-feto nia moras ne'e grave tebes, tanba bainhira hetan atakasaun, viziñu refere mak sempre fó tulun hodi tula sira-nia oan ba ospitál. Kalan ida ha'u pernah ajuda lori nia ba ospitál Bidau. Mais ou menus iha oras tuku 10 ba leten. Ha'u ajuda nia lori ba iha ospitál, no nia moras ne'e moras fuan duni. Nia moras fuan entaun ha'u salva nia lalais. Atu bolu ambulánsia mós ha'u sente kleur, ne'e mak ha'u deside ha'u-nian katak ha'u bele lori ba. Lori ba ospitál Bidau, depois moris kondisaun hanesan ne'e, nu'udar ita viziñu, ita mak sempre tulun malu, iha susar no di'ak nia laran. Moris kondisaun hanesan ne'e, se ita la ajuda entaun, ita la tulun malu entaun, sé mak tulun netik ba. Labarik sira ne'ebé sofre moras kardíaku ho idade sei ki'ik presiza tebes atu hetan atensaun di'ak husi médiku espesialista kardiolojia nian, hodi halo tratamentu sedu, nune'e bele salva vida, prevene komplikasaun, no apoia kresimentu ba dezenvolvimentu normál. Tinan 5 mai to'o tinan 15, tuir dadus epidemiolojia mundiál, no mós iha país subdezenvolvidu sira hatudu katak labarik sira-ne'e iha vulnerabilidade aas ba moras reumatizmu fuan. Moras reumatizmu fuan nia fatór risku ida ne'ebé komún maka labarik sira ne'ebé hela iha kondisaun sosioekonómika difisil liu, kiak, falta asesu ba bee moos, saneamentu ne'ebé di'ak, no hela iha kondisaun uma ne'ebé maka desfavoravel, ka ema na'in-haat, na'in-lima hela iha kuartu ida. Ne'e fatór risku ambientál ne'ebé asosiadu ba moras. Kazu ne'ebé ita aprezenta ne'e pasiente koñesidu, ne'ebé iha 2021 nia mai halo tratamentu iha ospitál ho kondisaun sintomas fuan nian, mai tanba ispo fuan feket lais liu, entaun nia baixa ne'e 2021. I rezultadu leno fuan hatudu katak nia hahú ona hetan moras reumatizmu fuan. Iha kedas 2021. Depois fó tratamentu, nia alta tiha. 2022, nia hetan fali moras apendisitis. Apendisitis iha nia intestinu, parte kabu nian. Entaun mai baixa, depois halo operasaun. I nia kontinua halo tratamentu follow-up regulár iha ne'e ho doutór labarik sira. Agora, iha tinan ida-ne'e tanba nia idade boot ona, 16 anos. Nia mai fila fali kontinua halo tratamentu ho doutór espesialista fuan sira ne'ebé haree ba kazu adultu, ne'ebé kazu ne'e mai horisehik ho sintomas gagal jantung ka falla kardíaka, mai ho ispo, fuan tuku-tuku lais liu, ka ita bolu dehan palpitasaun, iha mós kabun bubu uitoan, depois ain bubu uitoan. I ami leno fuan haree katak nia problema iha nia válvula fuan nian, liuliu válvula rua, aorta ho mitral, progresa ona ba grau ida ne'ebé todan. Nune'e ami-nia desizaun ami fó baixa, fó hela tratamentu ba nia, nia kondisaun ohin di'ak uitoan kompara ho horisehik. I kazu ne'e ami sei diskute, ami sei diskute em coletivo, para bele haruka ba rai liur atu halo operasaun fuan, liuliu operasaun para troka fali nia válvula rua ne'ebé la di'ak. Kazu ne'e iha ona indikasaun para atu troka válvula. Ai-moruk ba moras fuan iha momentu nia mai halo tratamentu ne'e, ida ne'ebé ita rekomenda mak profilaxis antibiótiku. Pasiente sira ho moras reumatizmu fuan ne'e, ita-nia tratamentu ne'e fahe ba iha tolu ne'e, haat, ita bolu dehan prevensaun primordiál, ne'e mak ita eduka sira atu mantein ijiene ne'ebé di'ak, ita mós husu para pelumenus sira hadi'a sira-nia kondisaun asesu hela fatin, asesu ba bee, saneamentu ne'e, ne'e responsabilidade Estadu nian. Ida-ne'e hola parte iha prevensaun primordiál. Agora, prevensaun primária, ne'e maka sira tenke hetan profilaxe antibiótiku kada fulan. Kada fulan sona hela de'it. Para evita problema iha válvula fuan labele progresa ba grau ida ne'ebé todan iha tempu badak. Istória moris husi família ne'e hanorin mai ita oinsá kuidadu estilu moris atu nune'e labele fó impaktu ba saúde, liuliu ba oan sira-nia saúde, atu nune'e labele hetan moras ne'ebé bele halakon sira-nia mehi ba futuru nian. No ba família sira ne'ebé moris ho ekonomia sufisiente, labele lakon esperansa, no nafatin esforsu hodi hetan tratamentu intensivu husi pesoál saúde sira, no bainhira identifika ona sira hetan sintomas ba moras kardíaku, presiza hakbesik an ba fasilidade saúde sira, nune'e bele hetan atendimentu sedu. Tuir dadus Global Ambulatory Survey husi Organizasaun Mundiál Saúde, taxa survey ba moras la hada'et hatudu 26% ba adultu ho moras tensaun aas, no labarik sira ho idade eskolár husi tinan 5 to'o tinan 15 sofre reumatizmu fuan ho 2%, no kada loron pasiente moras kardíaku por volta 60 to'o 80 maka bá halo konsulta iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Dadus ne'e mós fó sai taxa mortalidade husi kardiovaskulár reprezenta 200 to'o 1100 abitante. Enkuantu hahú husi tinan 2024 to'o tinan 2025, Hospital Nasionál ne'e rejista labarik sira hamutuk 300 mak moris mai sofre kedan problema fuan. Família mós esforsu ona ho meius oioin. No ema hotu hein katak bainhira loos maka atu solusiona problema hirak ne'e. Tempu to'o ona atu governu labele taka matan ba labarik sira ne'ebé sofre hela moras fuan, tanba sira mós hakarak kontente hanesan labarik sira seluk. Sira mós futuru ba nasaun ida-ne'e. Ekipa kobertura, GMN.